Laltila parao rutugwi drum kupulung manwi laikha phekjaknai manwi khwnwi. Jatrapur thanani OC tei joto sub inspector khobwi TSR sebok khainairokno logio twiwi Jatrapur thanani police Badol Chandra De mungwi borok khoroksani nogo rutugwi laikha phekjaknai manwi khwnwi. Hor kuthuk damsa hai tamwi tongma jora Badol Chandra De ni nogo rutugwi laikha Jatrapur thanani police. Sawi mankha nok ganao no tei khungsa building nok snamjagwi tongo. A building nok bisingo no ha bisingo phobjak Sintex ni drum kupulung manwi laikha phekjaknai manwi khwnwi. Logi logi nok romjakha, repeat, logi logi romjakha nokphang Badol Chandra De. Buphani mung Noni Gopal De. Yagulo nokphangno romwi tubujakha Jatrapur thanao. Jatrapur thanani OC sai khwna rwkha. Jatrapur thanani OC Sunamura bwkhaste SDPO no kokdukni bisingtwi kwrwngwi logi logino bo tei Sunamura thanani OC thangwi sogwi laikha aro. Mungsa kebengmung phayatwino nogo rutugwi kwbangma rang barini phekjaknai manwi khwnwi manwi mankha hwnwi sai khwna rwkha Jatrapur thanani OC Parthonath Bhumi. বিষয়টা কি? গতকাল রাত 12টার পর আমাদের কাছে ইনফরমেশন আসে, huge quantity of গাঞ্জা স্টোরেজ আছে একটা বাড়িতে। তো অ্যাকর্ডিংলি ইনফরমেশনের ভিত্তিতে আমরা ওই বাড়িতে রেড করি। রেড করার পর টোটাল 11টি ড্রাম, 11টি ড্রামে 794 কেজি গাঞ্জা আমরা মাটির নিচ থেকে কুড়িয়ে উঠাই। এবং ওই যে হাউস ওনার, হাউস ওনারকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং একটা specific case register হয়, ওই কেসে উনি অ্যারেস্ট হন। কোনো বাধা বিপত্তি আছিল? মাটির নিচে তো উঠানো অনেকটা কঠিন, বৃষ্টির মধ্যে সেগুলো মাটির নিচে খুব কষ্ট হয়েছে সবারই। কে কে আছিল স্যার আপনার অফিসার? সেখানে যাত্রাপুর থানার অফিসার্স, এসডিপিও এবং সোনামুড়া থানার ওসি। কয় ঘন্টা টাইম দিছে স্যার? রাত্র 12টা থেকে ভোর 4টা পর্যন্ত। ঠিক আছে। Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship pho riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, tamni hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, ani bagwi daiphru nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.